email ki vei maria@vtfm.com.fj. VTFM, i kamica. Kena rogoci tiko na serekali Namaki ena mataka vinaka nikua. Vakabula tale ga yani vei kemuni kece sara na wekada ni dau vota tiko mai. E sa na 14 na noda vanua, ni sa bula vinaka. Vakabula sara tale ga na yatu Malolo, na vinaka vakalevu sara na dau vota tiko mai Caulareki, na yatu e sa balabalavu. Vinaka vakalevu sara na digitaka tiko mai na sala ni kakaburaki ena Viti FM. Dua na serekali me ciqomi rawa tiko mai New South Wales ena mataka vinaka nikua, vakabibi ena vuku ni timi qaqa. Serekali tiko na timi, serekalitaki tiko na timi qaqa ni Malolo ena vuku ni qito ena mua ni macawa sa dromu, e. Qo na serekali ga e vuka sara tiko yani vakayawa ena veibaravi Nukuvula, Bondi Beach, New South Wales, mai Serene, mai vei Emma Ravuiwasa. Au vakatilauti na vanua o Lawa, na kuro vakarua, na icavuti raraba. Qito na rakavi e sa mai cava, au kere veivosoti ni mai cavu yaca. Turaga na Tui Lawa, na Tohiri Tahila. Solia nona veivakabauti vei Rupeni Nasiga, na timi ni Malolo, mo drua takinia me bau nanumi tu na idromodromo ni siga. Era veitokoni na lewe ni yasana, sa mai vakavotukana nomudou tatadra. Na Skipper Cup e sega ni ka rawarawa, timi ni Malolo me kolu na drata. Vakarauwai ni sa laki dre o Malolo, na kuro vakarua era sega ni bau toso. Era kuretaki liga ena nodra qoroqoro, vaka na cici ni ose vula ena nodratou totolo. Tubu na kaila kei na qoqolou, totoka ni nomudou qito na cauravou. Lagilagi o na kuro vakarua ena vukumudou. Go Malolo go, go Malolo go. Nadru ga na vosa era maqusa, mai sogo na soli ena Vakaraubuka. Vakarauwai me ra gole kece e Suva, timi ni Malolo me sa timi ni vanua. Sa mai rawati na bilo ni Skipper ni lamata mai na 2025. Lemacui Bole Macidaua Raqua takinia. O Nadru ga o koya ko daki o Amerika. Yatu Mamanuca kei na kena veikoro, nomudou timi sa mai cara soqosoqo. Na kai e 41 kei 26, kulu na darata na timi ni Malolo. Sa rauta na tagi na itasiri, dau ciqoma ga na druka ni keitou sa wini. Nomudou motobitu e sa rui drili, na icaqe ni ose e rui winiwini. Nomudou ivosavosa sa dau rogo. Koitou qori na gone ni colo. E kuvai na bilo ni Skipper warai ni dou mai rogo. E qai sokowasataki ena yatu Malolo. Sa mai seva na nomudou gagadre, ni sega na bilo dou mai kauta cake. Dou bau rai sobu, de dou na qai tacaqe, dou qai sotava nomudou murimuri qase. Na ivaluvosa e sa cabolo, mai baravi ki na ulu ni colo. Sega na veidokai kei na vakarokoroko, kulu na darata na timi ni Malolo. Skipper Cup sa na sokowasa ki na vanua o Lawa me ratou kidavaka. Imatai ni gauna me ratou mai rawata, Lemacu Jimmy Quaqua me kulu na darata. Dou moce naita meu sa suka. Au sa kauta na Skipper ki na noqu vanua, ki na yatu Malolo se na yatu Mamanuca. Nodrau gadigadi, nodra igadigadi na saravanua. Noqu serekali me sa tei tini, qo e dua ga na itakitaki lailai mai na poli. Au vakamoce tu ki na veiyasai Viti, vakauasivi ena itasiri. Kena mai vei Emma Ravuiwasa ena siga vinaka edaidai, vinaka vakalevu sara na serekali mai ciqomi rawa tiko ena kena yaua ena mataka vinaka nikua. Au vakanuinui vinaka levu sara tale ga ki na matatimi ni Naitasiri, sa vakanuinui vinaka levu na vuku ni kena maroroi toka na bilo ni Farebrother. E dina ga ni sa gole na Skipper ki na yatu Malolo. Sa vakanuinui vinaka levu, qai nanamaki tale tu ena yabaki vou, ena vuku ni sotasota ya. Dina ga ni vakayacori tiko na valuvosa kei na veika taucoko. Ni cava e dua na sotasota ni qito, ena dua ga na qaqa ka dua ena druka. Maroroi tiko ga na veiwekani vinaka, e. Ia sa vakanuinui vinaka na sala ni kakaburaki na Viti FM, nodaru serekali totoka ya. Ciqomi rawa sara tiko mai New South Wales, mai Australia, ena siga vinaka nikua. Vola na nomu serekali, email taka mai vei au, maria@vtfm.com.fj. Qai nanamaki veimama ni ciwa.